Prière du soir. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Dieu Tout-Puissant, Père de bonté et de miséricorde, en ce soir je viens devant toi, le cœur ouvert, habité par la gratitude et encore chargé de tout ce que j'ai vécu au fil des heures. Me voici tel que je suis, avec mes joies et mes peines, mes forces et mes fragilités, mes élans généreux et mes chutes de faiblesse. J'avance vers toi à la fin de ce jour pour t'offrir ce qui s'achève et t'honorer avant que mes yeux ne se ferment dans le sommeil. Tout au long de cette journée, tu as été mon appui discret, ma lumière cachée, ma protection silencieuse. Même quand mon esprit s'est laissé happer par 1000 distractions, même quand mes pensées se sont égarées, tu veillais sur mes pas, dirigeant mon chemin et protégeant ma vie. Merci pour le souffle qui a rythmé mes heures, pour le soleil et la pluie, pour les regards rencontrés, pour les paroles échangées, qu'elles aient été douces ou parfois lourdes à porter. Merci pour les occasions offertes de faire le bien, pour les instants de patience qui m'ont façonné, pour les épreuves qui m'ont appris combien j'ai besoin de ton amour. Je t'élève ma famille, mes amis, et toutes les personnes croisées, même fugitivement. Merci pour ceux qui m'ont soutenu et encouragé, et aussi pour ceux qui m'ont contrarié. Par eux, j'ai appris que la charité ne s'improvise pas, mais qu'elle se construit au prix d'efforts quotidiens. Merci pour le travail accompli, pour les petits pas franchis, pour les moments de repos accordés. Merci pour les luttes intérieures encore en suspens, car elles m'enseignent l'humilité et me gardent dans la persévérance. Merci pour les larmes silencieuses qui ont coulé et pour les sourires partagés qui ont allégé mon cœur. Ce soir, je choisis de m'arrêter un instant pour contempler tout ce que j'ai reçu et t'offrir ma reconnaissance. Car tout vient de toi et tout retourne vers toi. Tu es le maître du temps et des saisons, et ce jour écoulé, comme un don précieux, je t'en fais retour. Ta parole aujourd'hui me parle de jugement, non pas comme une menace qui écrase, mais comme une lumière qui dévoile la vérité et purifie. Le prophète Joël annonce que les nations seront rassemblées dans la vallée de Josaphat. Oui, toi seul es le juste juge, toi seul discerne ce qui est bien et ce qui est mal, toi seul sonde les reins et les cœurs. Je ne crains pas ton jugement si je demeure près de toi, car ta justice se déploie toujours avec miséricorde. Je t'apporte ma journée comme une offrande, semblable à des gerbes déposées après la moisson. Regarde ce que j'ai semé, gestes de paix, paroles de consolation, attention discrète, mais aussi mes refus d'aimer, mes paresses et mes égoïsmes. Purifie tout cela dans ton pressoir divin. Fais mûrir en moi le fruit de ton esprit, coupe ce qui est stérile, déracine ce qui empêche ton amour de croître. Joël déclare encore, le soleil et la lune se sont obscurcis, les étoiles ont perdu leur éclat. Comme souvent mes journées ressemblent à ce ciel voilé. Il y a des heures de doute, des moments où la clarté s'éteint et où je me sens seul. Mais le prophète poursuit, le Très-Haut rugit de Sion, mais il est un refuge pour son peuple. Oui, quand le monde tremble et que mes pensées s'agitent, tu es ma forteresse. Ce soir, je cours me réfugier sous tes ailes comme un enfant cherche la tendresse maternelle. Tu promets encore, le vin nouveau ruissellera sur les montagnes et le lait coulera sur les collines. Que cette promesse s'accomplisse en moi, que le vin nouveau de ton esprit réjouisse mon cœur, qu'il y verse paix et confiance. Que le lait de ta tendresse adoucisse mes relations, qu'il irrigue les terres arides de ma vie spirituelle. De ton sanctuaire, fais jaillir une source capable de laver mes blessures, d'apaiser mes sécheresses, de raviver ma foi. Même si le monde s'endurcit dans la violence et que les nations s'affrontent, je crois qu'un jour de paix se prépare, un temps où la justice embrassera la terre et où les innocents connaîtront la consolation. Je garde cette espérance, et je t'attends avec confiance. C'est pourquoi je peux chanter avec le psalmiste, le Très-Haut est roi. Ce soir, je proclame que tu règnes sur ma vie. Même si mes émotions me disent le contraire, même si ce jour a été lourd à porter, je choisis de croire que rien n'échappe à ton pouvoir. Les montagnes de mes soucis peuvent fondre comme cire devant toi. Rien n'est trop complexe pour ton amour. Alors je t'adore dans le silence de la nuit. Je laisse mes peurs se dissoudre dans ton immensité, mes angoisses s'éteindre comme les nuages après l'orage. Ton trône s'appuie sur la justice et le droit, et je t'offre mon désir de marcher demain dans cette même droiture, de choisir le bien même dans les petites choses. Le psalmiste ajoute, une lumière est semée pour le juste. Fais germer en moi cette lumière. Que ma nuit devienne un champ où elle prend racine, afin que mon réveil ressemble à une aube nouvelle. Donne-moi un cœur simple, un cœur qui sait se réjouir des petites choses, qui rend grâce pour les détails, qui reconnaît ton passage même dans l'ordinaire. Rends-moi capable de sourire dans l'épreuve, car ma certitude demeure. Tu es là. Et ce soir, ton évangile me rappelle un bonheur plus grand que tous les autres. Heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent.
Jésus, rends-moi heureux de ce bonheur-là. Fais-moi aimer ta parole comme on chérit un trésor rare et précieux. Donne-moi de la lire avec foi, de l'accueillir avec attention, de la garder comme un secret brûlant au plus profond de mon cœur. Apprends-moi à la mettre en pratique, même lorsqu'elle me dérange, même quand elle bouscule mes habitudes ou m'appelle à changer de route. Que ma vie devienne une réponse vivante à ton évangile, comme une lettre écrite par ton esprit au regard du monde. Je t'apporte mon intelligence, mes choix, mes décisions, qu'ils soient éclairés par la lumière de tes paroles. Donne-moi le discernement pour reconnaître ce qui vient de toi et ce qui m'en éloigne subtilement. Avant de m'endormir, je viens aussi demander pardon. Pour les paroles ou les pensées qui ont blessé mes frères, pour les colères impatiemment nourries, pour les jugements trop rapides, pour mes manques de foi silencieux. Pardon pour les fois où j'ai écouté mes peurs au lieu de t'écouter, où j'ai laissé mes distractions prendre la place de ta présence. Purifie mon cœur ce soir, rends-le léger comme une plume prête à s'abandonner au souffle de la nuit. Et mon cœur s'élargit pour t'apporter non seulement ma propre vie, mais aussi celle de ceux que tu m'as confiés. Ma famille, ceux qui partagent mon toit, ceux qui me sont liés par le sang ou par l'amitié. Étends sur eux un manteau de protection. Si certains sont malades, sois pour eux le médecin véritable qui console et relève. Si d'autres sont découragés, rends-leur le goût de la joie. Si certains se sont éloignés, attire-les à toi par la douceur de ton esprit. Si d'autres sont en voyage, garde-les sur la route et ramène-les sains et saufs. Si certains sont prisonniers de leurs péchés, ouvre pour eux un chemin de pardon et de liberté. Je t'offre leur visage un à un, leurs noms, leurs histoires uniques. Ton amour les connaît mieux que moi-même. Je t'élève aussi ceux que j'ai rencontrés aujourd'hui. Peut-être certains m'ont irrité, d'autres m'ont réconforté. Chaque échange, chaque parole, chaque regard, je t'en fais offrande. Bénis tout ce qui a été dit avec vérité et charité. Guéris ce qui a pu blesser ou rester incomplet. Donne du fruit aux gestes et aux paroles de bonté échangées. Tout est entre tes mains, rien ne se perd lorsque c'est confié à ton cœur. Je ne veux pas oublier ce soir les souffrances du monde. Le prophète Joël évoquait les nations rassemblées dans la vallée du jugement. N'est-ce pas encore l'image de notre terre aujourd'hui? Je t'apporte les peuples meurtris, les enfants qui pleurent leurs parents disparus, les mères qui cherchent de quoi nourrir leurs petits, les pères qui désespèrent de trouver du pain. Fais jaillir la paix comme un fleuve qui traverse les nations. Mets fin au massacre, aux haines, aux chaînes de la violence. Inspire les responsables politiques, éclaire les artisans de paix, fortifie les médiateurs. Donne-leur le courage de choisir le bien commun plutôt que leurs intérêts personnels. Je t'offre aussi l'Église, ton épouse bien-aimée. Purifie-la, rends-la fidèle à l'Évangile. Fais de nos pasteurs des guides courageux, de nos communautés des foyers fraternels, de nos familles chrétiennes des lumières rayonnantes de foi. Suscite des vocations saintes et joyeuses, envoie des ouvriers nombreux à la grande moisson, car le champ est immense et les bras encore rares. Comme le dit le prophète, lancez la faucille, la moisson est mûre. Réveille les âmes, suscite des cœurs prêts à t'aimer et à t'annoncer. Donne-moi aussi d'être un ouvrier de ton royaume, là où je vis, dans mes gestes simples et mes tâches quotidiennes. Enfin, je t'apporte les malades qui m'entourent, ceux qui ploient sous la souffrance du corps ou de l'âme. Tu es le consolateur des affligés. Passe dans leur chambre, visite leur lit d'hôpital, fais sentir la chaleur de ta présence dans leur nuit d'angoisse. Donne-leur un sommeil paisible, apaise leur douleur. Si telle est ta volonté, guéris-les. Si l'épreuve demeure, accorde-leur la force de l'offrir en union avec toi, pour que même la souffrance devienne féconde. Je t'apporte aussi ceux qui ce soir se retrouvent seuls, sans personne pour leur parler, sans oreille attentive pour accueillir leurs confidences. Deviens toi-même leur compagnon silencieux, leur présence consolante. Envoie-leur un signe d'espérance, un geste d'amitié inattendu, une main qui se tend, une parole bienveillante, un sourire qui les rejoigne dans leur isolement. Inspire à quelqu'un d'aller frapper à leur porte, d'écrire un mot réconfortant, de rappeler qu'ils ne sont pas oubliés. Je t'offre également ceux qui traversent la nuit du doute, ceux dont la foi chancelle, ceux qui ne savent plus s'ils croient, ceux qui se sentent abandonnés, livrés à un silence intérieur qui les accable. Éclaire leurs ténèbres. Montre-leur discrètement que tu demeures là, même quand tout paraît désert. Fais résonner dans leur cœur un écho de ta voix, non pas comme un tonnerre qui effraie, mais comme un appel qui ranime la confiance. Que ton rugissement venu de Sion ne soit pas menace, mais rappel vibrant de ta présence fidèle. Manifeste-toi dans leur vie, comme une flamme qui ne s'éteint pas. Et maintenant, Père de toute bonté, je t'offre ma propre nuit. Ce moment où je vais fermer les yeux, entrer dans le sommeil et perdre tout contrôle.
Je t'apporte mes pensées dispersées, mes rêves en gestation, mes inquiétudes qui m'alourdissent encore. Viens poser ton sceau invisible sur ma maison. Mets une garde à ma porte, et que tes anges campent autour de nous. Écarte toute attaque de l'ennemi, toute ombre menaçante, tout cauchemar ou tentation nocturne, tout accident, tout incendie, tout vol, tout ce qui pourrait troubler la paix de cette nuit. Que ma chambre devienne un sanctuaire, un lieu où ton esprit repose. Purifie l'air que je respire, sanctifie mon lit, et couvre mon être du manteau précieux de ton sang rédempteur. Je me rappelle les paroles du psaume, une lumière est semée pour le juste. Que ma nuit devienne ce champ secret où cette lumière se dépose comme une semence invisible. Qu'au matin, elle germe en moi comme une aurore nouvelle. Même si les heures de ténèbres sont longues, je sais que tu es présent. Je t'offre mes insomnies éventuelles, mes réveils nocturnes parfois lourds. Transforme-les en prières, en murmures silencieux qui s'élèvent vers toi. Si je dors profondément, que ce repos me répare et me restaure. Je t'apporte aussi mes combats intérieurs, mes tentations persistantes. Je sais que je ne peux pas lutter seul. Tiens-toi à mes côtés comme un gardien vigilant. Si des pensées mauvaises tentent de m'assaillir, viens les repousser. Si des souvenirs douloureux ressurgissent, viens les adoucir. Si l'inquiétude se glisse dans mon esprit et m'empêche de trouver le sommeil, viens déposer en moi ton calme profond. Ton nom porte une puissance plus forte que toute peur. Je proclame dans la foi que Jésus règne sur ma nuit et que son autorité met en fuite tout ce qui veut m'opprimer. Enfin, je t'apporte déjà mon lendemain. Je ne sais pas ce qu'il portera, mais je t'en confie chaque instant à l'avance. Prépare mon chemin comme un jardinier trace les sillons. Ouvre les bonnes portes, ferme celles qui ne m'appartiennent pas. Donne-moi la force d'accomplir ma mission quotidienne, de remplir mes devoirs avec joie et fidélité. Donne-moi de choisir le bien même dans les petites choses, de dire la vérité sans crainte, de servir avec un cœur aimant. Et surtout, accorde-moi la grâce de rencontrer ceux que tu désires placer sur ma route, afin que mes pas deviennent instruments de ton dessein. Je ne veux pas garder pour moi ce temps de prière, je veux l'élargir comme une offrande pour le monde entier. Ce soir, je t'apporte les plus pauvres de la terre, ceux dont le lit est une pierre froide ou un trottoir désert, ceux qui dorment sous le ciel nu parce qu'ils n'ont pas de toit. Étends sur eux un manteau invisible de tendresse, protège-les du froid, de la pluie, des violences de la nuit. Inspire à une main fraternelle de se tendre vers eux, à une voix humaine de leur adresser une parole, à un cœur généreux de leur accorder l'hospitalité. Je t'élève aussi les prisonniers, ceux qui vivent derrière les barreaux, qu'ils soient coupables de crimes ou injustement condamnés. Viens visiter leurs cœurs enfermés, comme on traverse une cellule obscure avec une lampe. Aide-les à garder vivante une étincelle d'espérance, même dans le lieu où tout semble désespoir. Je t'apporte les migrants, ces hommes, ces femmes et ces enfants qui affrontent la mer avec pour seule richesse le courage et la peur, qui marchent sur des routes semées de dangers. Entoure-les d'anges pour les préserver des trafiquants et des bourreaux, ouvre devant eux des terres d'accueil, des pays qui ne se ferment pas par crainte mais qui s'ouvrent par humanité. Je t'apporte aussi ceux qui vont quitter ce monde dans les heures qui viennent. Sois leur compagnon dans l'agonie, accorde-leur le repentir si leur âme en a besoin, et ouvre-leur les portes de ton éternelle paix. Et je n'oublie pas ceux qui, au même moment, viendront à la vie. Que chaque nouveau-né qui pousse son premier cri reçoive en partage la bénédiction de l'abondance, que chaque mère soit fortifiée dans l'amour et soutenue dans sa mission. Oui, ce soir je t'offre le monde entier comme une immense prière. Tu vois les foules dans la vallée du jugement, tu contemples les injustices, les oppressions, les guerres silencieuses et les tyrannies bruyantes. Alors, viens régner dans ta justice. Reprends le sceptre des nations. Relève les humbles qui ploient sous les fardeaux, renverse les orgueilleux qui s'érigent en maîtres, et fais jaillir de nos vallées de larmes des sources de bénédiction. Que la terre, fatiguée de tant de violence, goûte enfin au repos sous ton règne de paix. Et maintenant, je me tourne vers toi avec confiance. Mon cœur sait que tu es fidèle. Même si le ciel s'ébranle et la terre chancelle, toi, tu ne changes pas. Même si mes émotions vacillent comme une mer agitée, toi, tu restes ce rocher inébranlable. Je t'adore dans le silence, je t'élève une louange intérieure, plus intime qu'un chant, plus profonde qu'un cri. Que le dernier souffle de ma journée s'élève comme un parfum pour te bénir. Dieu de miséricorde infinie, à présent que le silence s'épaissit autour de moi et que la nuit enveloppe ma maison comme une couverture d'ombre, je veux rester un instant encore en ta présence pour t'abandonner tout ce que je suis. Me voici tel que je suis, pauvre, fragile, mais sûr de ton amour. Je dépose à tes pieds mes inquiétudes qui pèsent trop lourd, mes projets encore inachevés, mes blessures trop anciennes, mes désirs inassouvis. Rien n'est en sécurité entre mes mains, tout trouve refuge entre les tiennes.
Comme un enfant fatigué qui s'endort dans les bras de son père, je me livre sans résistance, sûr que ton cœur me porte. Je me souviens alors des promesses anciennes, Juda ne sera jamais désert, Jérusalem sera toujours habitée de génération en génération. Cette parole résonne en moi comme une source d'espérance. Elle me rappelle que ton plan ne se brise jamais, que ton dessein demeure même si mes propres projets tombent en poussière. Elle m'assure que tu n'abandonnes pas ton peuple, que ton royaume est plus vaste que mes limites. Alors, même si mes attentes ont été déçues aujourd'hui, même si certaines prières semblent rester sans réponse, je crois que ton œuvre silencieuse se poursuit et que rien ne pourra l'arrêter. Aide-moi à voir ma vie comme une petite pierre posée dans l'édifice de ton royaume, et non comme une construction solitaire vouée à s'effondrer. Je t'offre mes péchés, avec toute la honte qui les accompagne, et je t'apporte aussi mes bonnes œuvres, avec tout le risque d'orgueil qui les suit. Je ne veux pas me glorifier de ce que j'ai pu faire de bien, car tout vient de toi comme un don. Et je ne veux pas non plus désespérer de mes manques, car ton pardon est plus vaste que mes fautes. Tu es le juste juge qui venge le sang des innocents, mais aussi le Sauveur qui a versé son propre sang pour me délivrer. Alors, Jésus, couvre-moi ce soir de ton sang précieux, purifie mes mains fatiguées, lave mon cœur blessé, mets en moi un esprit nouveau. Que demain, chaque geste, chaque parole, chaque rencontre porte la marque de ta lumière et plaise à ton regard. Je pense encore à ton évangile, Jésus. Tu as dit, heureux ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent. Rends-nous attentifs à cette parole vivante. Nous t'offrons nos oreilles pour qu'elles s'ouvrent à ton appel, nos yeux pour discerner tes pas dans le tumulte du monde, nos mains pour accomplir ton œuvre avec douceur et courage, notre bouche pour prononcer des paroles qui bénissent, guérissent et réconcilient. Que tout notre être devienne un espace où la parole se loge, se chérit et porte du fruit, non seulement en pensée, mais en actes concrets, en gestes vrais et en choix quotidiens. Nous voulons aussi te confier notre mémoire. Trop souvent nous gardons en nous des rancœurs sourdes, des regrets qui rongent, des images du passé qui nous empêchent d'avancer. Ce soir, nous déposons tout cela à tes pieds. Viens panser les plaies anciennes, apaiser les blessures, délier les nœuds des offenses. Donne-nous le pardon pour les torts subis et la grâce d'humilité pour reconnaître nos propres fautes. Que cette nuit soit pour nous une nuit de réconciliation intérieure, un temps où les souvenirs se transforment en leçons et où les cœurs retrouvent la paix. Nous t'offrons aussi notre imagination, nos songes, les mouvements secrets de l'inconscient. Sanctifie nos rêves. Si tu veux, parle-nous pendant le sommeil, comme tu l'as fait autrefois, pour éclairer des décisions ou apaiser des craintes. Fais de notre nuit un lieu de rencontre, où se nouent des intuitions salvatrices et où se dissipent les ombres. Et si des rêves troublés surgissent, chasse ceux qui sèment la peur et la confusion. Replace en nous des images de bonté et d'espérance. Nous te confions encore nos sens. Préserve nos yeux de ce qui pourrait nous entraîner loin du bien, protège nos oreilles des murmures perfides, apprends à notre langue à tenir la vérité sans blesser, chauffe nos mains pour qu'elles travaillent sans orgueil, guide nos pas sur des chemins de justice. Que nos sens deviennent portes ouvertes à la louange et à la vigilance, instruments de paix et non de division. Nous nous rappelons la parole du psaume, que le Très-Haut soit votre joie, homme juste. Fais que cette joie soit notre rocher. Détache notre cœur de tout ce qui voudrait lui ravir sa place. Richesse trompeuse, honneur vain, plaisirs éphémères. Apprends-nous à goûter les petites merveilles du quotidien, à reconnaître tes œuvres dans les détails, à ne pas chercher notre bonheur dans l'instant, mais dans ta présence durable. Nous t'offrons ce soir ceux qui sont loin de toi, ceux qui ne t'ont jamais connu, ceux qui t'ont rejeté. Que ton visage se révèle à eux par des rencontres inattendues, par des témoins humbles qui parlent avec patience. Arrête les âmes en chemin vers la perte, évoque en eux un désir de retour, éveille en eux la soif de sens. Pense aux jeunes en recherche, aux cœurs en crise. Fais que quelqu'un croise leur route avec une parole qui sauve et guide. Nous intercédons pour ceux qui souffrent à cause de leur fidélité, persécutés, exilés, prisonniers pour la foi. Fortifie-les, soutiens-les par la présence invisible qui console. Que leur courage soit lumière pour d'autres, que leur fidélité fasse tomber des chaînes et ouvre des chemins inattendus vers la liberté. Nous ne gardons pas cette prière pour nous seuls. Nous nous unissons à l'Église universelle qui prie maintenant, moines et moniales dans leur cloître, prêtres dans leur communauté, familles qui se rassemblent, solitaires qui invoquent en secret. Que notre prière collective monte comme un encens, unissant nos voix dans une seule espérance. Nous te confions la création entière. La terre gémit sous nos mains maladroites. Mers souillée, forêts amputées, animaux en détresse. Pardonne-nous nos négligences. Donne-nous la sagesse et la force de protéger la maison commune. Inspire des choix qui respectent la vie et la beauté du monde,
que nos décisions d'aujourd'hui préservent l'avenir des générations à venir. Nous t'offrons les nations et leurs dirigeants. Donne-leur l'esprit de service, bande leur cœur de compassion, guide leurs décisions vers la justice et la paix. Suscite des prophètes contemporains, hommes et femmes qui parlent la vérité avec courage, qui défendent les faibles, qui refusent la corruption et l'égoïsme. Réveille des consciences pour l'intérêt commun plutôt que pour l'avantage individuel. Et maintenant, nous déposons notre nuit entre tes mains. Nous n'avons rien à retenir, que notre souffle même soit prière, que chaque battement de cœur murmure, nous te cherchons, nous t'aimons. Nous nous confions à ton esprit pour le repos et la vigilance. Si cette nuit devait être notre dernière, reçois notre âme et fais-la entrer dans la paix de ton royaume. Si demain tu nous donnes un matin nouveau, que nous nous levions pour te servir, pour aimer et pour annoncer la joie reçue. Purifie nos mains, lave nos cœurs, renouvelle en nous un esprit nouveau. Que nos œuvres fidèles ne soient jamais motif d'orgueil, et que nos fautes ne brisent pas notre espérance, car ton pardon est plus vaste que nos fautes et ta miséricorde plus forte que nos chutes. Couvre-nous de ta protection, éclaire nos choix, et fais que chaque jour à venir soit une réponse à ta parole. Bénis cette maison, ô toi qui es la source de toute lumière. Étends ta main sur ses murs, ses fenêtres, ses portes, et marque chaque seuil de ton sceau invisible. Que tes anges se tiennent en sentinelle à chaque entrée, veillant nuit et jour. Consacre chaque pièce, que la chambre soit lieu de repos, la table lieu de partage, le salon lieu de joie et d'écoute. Fais que la paix qui vient de toi demeure en permanence ici, comme un parfum qui ne s'éteint pas. Et que ceux qui franchiront le seuil demain, qu'ils soient proches ou inconnus, repartent réchauffés, porteurs d'une bénédiction reçue dans cette demeure. Je t'apporte mes mains, encore vides de leurs œuvres de demain. Emplis-les de ton amour pour qu'elles ne s'agitent pas en vain mais qu'elles créent, consolent et relèvent. Je t'offre mon cœur pauvre et fragile. Fais en ton sanctuaire un espace où ton esprit trouve place et demeure. Je t'ouvre mon esprit troublé, avec ses pensées dispersées. Viens y déposer la paix, la clarté et la confiance. Et je t'abandonne mon corps fatigué, que le repos de cette nuit le renouvelle, afin qu'il soit demain capable de servir encore. Oui, je t'élève cette prière avec une confiance tranquille. Tu es pour moi refuge et forteresse. Même lorsque la nuit déploie ses ombres et que le silence semble lourd, ton regard ne se détourne pas. Même si le monde gronde, même si l'agitation secoue les nations, ton royaume avance, sûr et indestructible. Comme un enfant se laisse porter par les bras de son père sans crainte de tomber, ainsi je m'abandonne à toi. Reçois ma journée avec ses fruits et ses manques. Reçois ma nuit avec ses rêves et ses silences. Reçois ma vie entière, telle qu'elle est, sans masque ni phare. Qu'elle soit pour toi, qu'elle respire pour toi, qu'elle glorifie ton nom dans le visible comme dans l'invisible. Ainsi soit-il. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen.